Atughushi sükümsa akikihu akiviu pesü ningu tsülupaghi. Tighenguno allow no ishi niyaghi khano achini tsala kilo akeu gholo. Ino nigha pumi, nigha limi, kuchou pu züqhoshi, ni chinitu new Reverend Pastor, eno new Women Pastor, Youth Pastor, eno Child Pastor. Nobia bachapu, akikihu, akiviu pesü, nobdi tsülupaghi. Akiniu shi, niphokelo, kije no küpülümi, kije apunoqo, azanoqo, lotepumi, lotelimi, kije no. Ishi, aye khano ni achini tsala kilo akeu gholo, nongu küpülü, eno nongu keghi vecheono, ni chine muqo kuphu, eno, khakhetsüni ke, nongu küpülü pesü achini kihipau lo iloghupu, iloghulu ba keno, nongu kuchou kulo akikihu, akiviu pesü nongu tsülani. Tighenguno allow no, ishi, ina ishi, atsa lakhi kini ishi, niye alo kivi tsa pinkeu ye, kati ishi ningu, kusho abe alo kusho del yu hipau no, alo kivi ke. Atsa la hami, atsa la hipau lo achini tsa la kilo akeu lo, akwa kha kuto akhaina kutau ye, kuna ikandia, achini na kusili kulo kini shi kuzuna ve. Maya akhaina la khakam no, amlok samlok men hezki biji sasu kusho no ve, achini mi akhana kilo akeu tsala la akhaina kutau ye. Atsa la hipau pano mushum la vena, amlok kata kurusha ninta. Ishi muni pukai paulo, Alhou shi kimthi ningu no pukum jeke tei. Alhou no ningu khuke unchu tupu atsa la hipau lo, ni chini mkho tsala alo ki bishi vekha kha thapu atsa la hipau ko ningu shu pejo no, shi kimthi keu pesü, ningu peu ningu lo tsülani. Akthu shighi ina ishi atsa lakhi kini new Reverend mqo shikimthi eno new Secretary mqo shikimthi akeu ye. Khaghi khü kela na, ishi kutola nine shirilo kela, no zumi, sakiphemi, apaine kola sakiphemi, kutomo alo sakipemi, peghikemi. Tipaqo nga, tipaqo gholo kila, ni phuni na hipau lo, ashi, aghungu keghikemi, sakiphemi kivimi tomo, iqi phesü, ighipu, ishi atsa la hipau lo, nina ta ke gholo kila na, no kya kacha kulo, ni phughi hipau lo, Alhou tsa, sakipheu shi ala ke. Nna pulani, eno nna, ni kagholo kini nna je shi, puthok nna shi dhuk mono kumtsü na ye. Puzu khawa jongo, itehe no kina, ni phughi hipau khiri sha keu gholo kila. Ash, lote kum lote limi, asha ghungu keghithi, thosulong na lau shi tabe. Competitive exam lo, aja aja ki khokshe final result shi kemi, asha ghungu lo, sakhe kivimi, keghithi ma lo kutumi, kutomo. Atsa la hipau lo, ithulu akeu lo ki keshe, hiye no ti kupulu, eno no khu no ti kukhu keghi vechewo no ke. Ipu, akha keghi no ti kukhu keghi vechewo no ke, aja aja ki ithulu ani, ishi ye, nna ka ke lo ki na aja aja ki tipaqo hu niu shi pe ke. Ino, niu kukami chopo ya lawa kemu, ino ku niu kukami chopo züqhoshi, no ti apo chopo, akikihu aki, yu pesü no ti tsüla ke, hiye pesü prepare. Ampeu Alhou no, ni phughulo no tina kishi, ngopu, ni phuni ghuna hipau lo, asha ghungu keghithi kutomo akivi shekha phetsü kela itaghi no. New youth pastor eno child pastor kuma aki question pikemu, Alhou no akuna kivi thunana. Tsala lakhi ye, Ampeu Alhou no, nongu la, qhepivi kha Alhou, qhepivi kha kha keu gholo, ni phuni na la kishi, asha ghungu keghithimi, kijem kushumi, kini mkam kishi kha pheva ta kela. Gholo lakhi ye, no timi, no che no mzila na. Aja aja kivimi, no tsükhoshi kemi, ipeghulu nge, ipeghulu penge, pini keghi hipau pesü, ino, nongu shikümtol peni. Ipu, ashikhau shighi, ino, itaghi, ishi shikimthi na sha keu ye. Timi akha ghina keu ho, ishi khau kela, no kükümsü khemi, no kümsü akeu khemi do, ighimla kemi aghili bile. Maye, no pishi kela ye, no tsalmo no gholo be mo kemi aghili bile keu ho. Atsa la hipau lo, no tsa la kila keu jelo no, ni gha kum ni gha lim tsa la no, kümsü lo shi tsapa gha no, atsa la hipau vecho. Akipine akhne khatsa no, no kelen pesü, ni gha kum ni gha lim sho. Betsüpenge pi atsa hipau pesü, no tia pa chaplo shi interview ista hipau na ashikhau shi shi interview ka pesü ampa. Akuhou no, agho pesü pano kümtsüni shakeu gholo ni kükau kutoi, pashikimthi pano hekime tomo pesü niu sakitemi kihu akeu gholo. Itaghi Alhou no oye kipe okükala Alhou kumakeu shiküni, kümtsü akukhi pesüni. Tihi atughushi niu Reverend Pastor, agho hipau, akukuhou no, eno phagami no, amuno kekhe shighi, nongu ikhilukeu shighi, ku kutope sebe bazbani no amuno kekhe shighi peni ye, nongu shikimthi ani, niu Reverend pelo ikhilukeu peni shani. Ke, niu Reverend Pastor, pelo ikhilukeu peni ye shikimthi ani. Niu Youth Pastor pelo, agho hipau ikhilukeu peni ye shikimthi. Niu Child Pastor, opelo agho hipau ikhilukeu peni ye shikimthi ani. Niu Pastor ni shikimthi. Tihi, niu Reverend Pastor eno niu Women Pastor kumana ampe tsünle kuani. Niu Youth Pastor eno Child Pastor ampe küthü di shighi wochethani. Alhou shikimthi, apughi kulo yeküzü. Alhou ye kipe kümtsü jemlai thai thukela. Panongu, akibo eno lütü shiküzü Alhou kaghi okilo akibo lo shimsa kesa vekeu, kitika shivekeu, maye lütü shina, ampeu Alhou kaghi lo, apaza lau, akishaki lau, shimsa vekeu sa shimla püzü kekeu lo ishi alo kibishi, apughi kulo. Panongu ye kipe kümtsü je, Alhou pe khorpe ke agho shikimthi ani. Ayeghi lo, akipuli ye, na akimla ye akipuli pe, ningu no ani tini thulo ghi, Alhou kümtsü je ashilo, kije hepe khokulu ani na tito itaghi. Ampeu Alhou pelo ghi, pau timi kije he, amloksa, amlok meshi, akemi, maye, akipulu. Panongu ye shepekemi, ata kula kulana, sakpemi shipeni ti shepekemi ke. Panongu kipo, panongu tiamle, maye lütü shiküzü okakemi, akuye naza, maye panongu küküla, akimi kiveghi nono kumasi peni, oshikimthi. Ningu, akukuhou no kije he akükümsü, akimi shiküzü, ala chicheni na tikümtsü la panongu kupo, panongu kimiji, toku shipeni yo oshikimthi ani. Ni kukuhou lo, apnoqo azanoqo kükülü kije hino, achini leuna ikuva takeno, shi zala ina itaghi hutusü. O SPK na aya, aya ta kihina beba yu khania ta mani ko ni to mu zu o me kemi ani ke, kemu ni chini ko bero nere, alo ki bishi ri ke to itaghi, alo ki bishi, wo be ki ko aba ki to ko be peni. Dukoni mi ena chinemi kichimi mla khasi gha na. Akümsü lakhi akimiji lakhi lono itaghi. Püghümiji mla sirighi ke itaghi, püghümiji sü oni shakeu laghi. Ata ali, thokha kümtsü lo. Temu lakhi shiküzü mla igha keu lo tokulu shilaghi itaghi tokulu shilupeni ke okhunja lo shikimthi. Shi atala hipau lono. Ningu akümsü akimiji shiküzü atala hipau kuku pheke pe. Kichimi timi küküzü okizü keu lono. Ningu khukirin chimtsana mughatsü ma pe ni khamike ni Yesu Kristo jana pula kuma tujin kwani. Amen. Yu sa keu ko to shikimthi.